Oke, strike lagi. Strike. Oke. Ya, barusan nyampe spot, udah prepare. Hari ini kita memancing cumi lagi. Mumpung masih ada cumi mungkin ya. Ini pakai egi ukuran yang besar dulu untuk mancing cuminya supaya datang 3/0. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini pasangnya cukup tinggi ya. Nih, air udah naik sini. Oke, strike. Aduh, moncel.
Oke, strike. Kecil tapi kecil apalah. Oke, pindah sini, kita coba lempar situ. Oke, strike. Oke. Lumayan ini. Kita siapkan gandolnya. Oke. Oke. Sayang, tuh kelihatan tuh. Wah, lumayan besar. Lumayan besar ini. Aduh. Aduh, tinggal dikit. Wah. Ayo.
Ayo sayang, dekat sini sayang. Alhamdulillah. Babon. Alhamdulillah. Ini dia babon. Mantap ini. Babon. Oke, strike lagi. Strike. Turun lagi terpaksa. Ayo sayang. Nikmatnya. Melawan terus. Ya, lumayan lah. Alhamdulillah. Nih, poin lagi nih. Ya. Yeah. Oh, babon. Nah, ini dia. Mantap.